Бензиновый худ, тебя тут не поймут. Они просят мой звук, мои шутера ждут. Мои латинос тут, варим крековый пунш. Это с улицы Мув, где мы продаём куш. Я не продаю душу, это стоит мой блок. Uzi AK. Ih, ia kok kemu? Aja pangin bo, ndén gén mai. Enggak ada urusan sih, makanya kemu. Bisa gén. Eh, ada tugas, ah? Ada, Kak. Dia yang lain. Yang ini? Oke. Yé, maksud. Eh, ada tugas kalian mau main? Nén. Ini dia. Ih, dia ngomong cocok ya, nak? Ada kéto, dingehan deh. Positif kan malu. Pada Panganjali. Om Swastiastu. Alit ngiring setor tugas penelitian Ibu minggu lalu. A few moments later. Pada Santi. Rama Santi. Om Santi, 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 Om. Aduh, yang kali mulai nih. Aduh, marah kan. Eh, yang mau mulai nah. Dadah. Dadah. Ih, kok kalian medini? Tahu kan ngajak tadi mulai mah. Tuh, boy, alih bener tuh dari sih. Lah ngajak pananaké nyan. Iya, iya, kan. Siapa kan? Oh. Iya, iya, lalu gitu lah. Iya, lalu itu aku gitu. Iya, iya. Gitu. Wah, gitu. Eh, dia ngajak Nathan dulu lah. Dadah. Bang, iya, iya. Tawang, tumbén sing ngangkat telepon kéto. Aja. Biasanya kan biasa kan dini ngangkat telepon. Ah, mungkin ada urusan. Mungkin pribadi. Oke, oke. Sikat, Ben. Aduh, aku nih susah lagi kéné nih. Oh iya. Kita bikin dong lope-lope. Ya, iya. Halo. Engké? Di nang kumpul. Tiga. Oke, oke, oke. Antar cuma. Ya. Warna apa nih? Warna coklat. Eh, guys, yang mana rumahnya? Anak gaul apa? Kok tiba-tiba? Sibuk di mana? Orang mulih mana? Oh, Nana ada, Nana. Ada dia. Dadah. Dah. Dah. Perasaan orang ada punya cowok, dia nggak sih? Ya aja sih, ya, kok. Ah, masa sih? Ada sih ini lah. Ih, mau budak, gén, gén. Yé, abangnya ngegas, gén. Tapi emang punya cowok lah, punya cowok. Apa jangan-jangan ya ajak timpal cowok itu kan? Ah, oh, ini mau. Kalian sih mikir aneh-aneh. Sih, tapi emang gitu anjir. Kan dari tingkahnya sekolah kan gitu masih kan? Tapi iya tuh, ini kan orang ada acara keluarga kan. Ini nawang tuh alasan dia kan sibuk. Masa engkén tuh hitungan penting nih, bawa jadi. Yeay. Cantik kan? Ih, jam 5 nu masanja, aku mulih mana nah? Eh, belum, gén. Iya, aja ibu. Ih, sok gén, oh. Sibuk saja nih lagi mana? Ih, orang nemu banten ya nyumah. Nah, nah, mau naik. Yang ada yang ke. Oke. Ya udah, bye-bye. Bye-bye. Dadah. Ada, ada. Yuk. Berarti aku tinggal ada dua dong. Aja, no. Ini punya apa dong? Itu lah. Saya bawa motornya. Oke. Let's go. Eh, kok ada motor lagi? Mana ikannya? Iya kan? Ikannya apa tadi? Ikan cowok. Cowok. Piket, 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 piket. Aduh, motor sana, sana. Anjay. Eh, siapa nah? Ini, yang itu nah. Oh, tadi aku pas hujan ini nah. Takon ini nih. Semoga Beni jujur. Pasti bohong gak sih? Ah, saya nanti coba nanti kalau aku ringin, aku ringin. Ada lewat, piket ada bohong. Oh, iya. Duh, males, males. Ih, kok kalian berdini? Hehe, Ibi ada acara apa di rumah tadi? Ibi? Ibi yang sibuk segan suka. Mana? Eh, yang ke belakang aja. Oke, oke. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Nah, nyep, pada nih orang kok. Eh, tarik ke belakang mana? Aduh, lega. Pergi jam tadi. Kamar mandi dong. Ih, seorang-orang. Kok? Oh, itu. Bisa ngidangin gini terus-terusan. Iya nah, Ibi ngaku mulih, tapi nongkrong aja cowok. Ih, engké maksudnya? Takonin timpal, kira, Bang. Ento, mana di celana lele? Aduh, pesan gitu. Ibi nya nah ngaku mulih tapi nongkrong. Wah, editan tuh asli editan. Sumpah. Editan tuh, itu gue editan tuh, ini editan tuh nah. Dédé mesti ngeles, baru bukti. Aja, jelas-jelas itu ada. Masih gitu. Jelas-jelas ada itu apa koran ini, Bin? Adi demen san bertimpal. Tapi kan ada bukti. Ngaku engkén jadi tuh jelas-jelas ada buktinya itu tuh munafik kita anjir. Aduh, iya kan pasti nih. Ah, sedikit, saya aja. Udah aja. Sing gitu. Santai, santai. Ini kan lagi mau timpal nih. Sing lu gitu. Ada berangkat apa ini nih? Oh, tadi masih. Ini berangkat lagi, ini berangkat lagi. Pasti dia nih berangkat itu maksudnya. Berangkat pengdamai itu. Sing ngerti nih, berangkat di mana nih? Sing lu ini, kasih nemen sih. Ini, damai, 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 yuk, yuk. Sing nemen gini sih. Oke. Oke, ini sih sebenarnya aku orang yang ini, tapi kamu diam sih muka-muka gitu. Ya, bingung lagi, baru kan. Anu, ngomong apa yang jelas? Tapi Niki, tadi urusan ini mau viral di kelas sebelah. Sebenarnya, Drama, drama. Ya, gitu aja potong-potong. Gen aku ngomong nih, Jen. Terus punten, bilang ini timpal ngerasa. Oke, ini Bu, sebenarnya dibi tiang kan nongki jak timpal-timpal cewek nih. Tapi pas di pertemanan tiang telepon aja timpal-timpal cowok nih. Tiang tuh kan sing enakan anak nih. Terus tiang wasen ke timpal-timpal cowok nih, lantas pengetahuan timpal-timpal cewek tiang. Berarti Niki timpal-timpal cewek salah paham Niki. Nggih, Bu. Jadi kita ngomong, nah, kayak demi semekep-mekep gitu, nah kan. Kan salah paham dan itu. Saya juga tahu ya. Aduh, di mana ibu ngomong, aduh. Aja, tiba-tiba harus ngenang masih dulu Bu Guru. Bu Guru itu kan panutan aku ini lah. Itu kan lagi nanti, panutan gue itu enak. Tinggal dulu lah. Nah, tinggal, tidak, Bu. Lah, ada sampeyan jantan, sekarang masih salah kepala, bahkan salah paham, tapi masih harusnya ini ke cerita, tapi di jadi ke timpal-timpal salah paham, jadi ya timpal-timpal. Pun, pun kan. Lanjut, Man. Sana minta maaf, Dumun. Nggih, Bu. Minta maaf, kan? Kalian minta maaf pakai juga. Nah, itu kan repot.